The things wey I carry for my father na rice, bag of rice. I no thief am. No talk say I thief am, I no thief am. This my papa wey you see for here like this, he no dey take, he no dey try, he no dey try. Na him make my mama even leave am comot. Ladies and gentlemen, it's your girl Mercy. Omo, it's another good day. So my people, right here I have a brother. He called me on phone. He said he have is very, very challenged, that like this he no know what to do. He just dey confused. So he want me to help him. So I never really know what way I should help him. So abeg, I wan make we hear from this sir. Sir, first, wetin be your name? My name no really dey important. Make your viewer just call me Papa Janet. Na the name wey everybody dey call me for village, wey dem take know me. Papa Janet. Yes, Papa Janet. Na dem dey call me. Okay, so Papa Janet, wetin bring you here? Why you call me out here? The reason why I call you be say me, I be young traditional man wey I be. Okay. So everybody for our place, dem know me. The reason why I call you, 'cause I need your help. I dey try make I reach my daughter wey dey school. Okay. Don try call her tire, the line no dey go. Sometimes I go call, the phone go ring, she no go pick. I come say make I try call one of her friend like that wey I take get the number. Sef, that one sef dey tell me say she no know where she dey. So I say make I reach out to you so that you go fit help me make I fit reach my daughter. Okay. Na make I say make I call you. Abeg, abeg. Wait o. 'Cause e don dey reach like up to 3 months now. I don dey call her. No dey pick your call. No dey pick my call. This, sorry, Papa Janet. According to you, you say your pikin, you dey call am, im number no dey go. How old is this your daughter? My daughter dey 18 years. Dey 18 years. And she's a student. She be student. Okay. So now, wetin be the main koko wey you dey find am? Wetin make you dey call am? Abi when e dey comot for house, e no tell you? She tell me when she dey comot o, but when she comot, I no know when she comot. You no know when She tell me say she go comot, but when she comot for house, she no tell me. When I come back from where I been go, dem tell me say she don comot. Just like that. Just like that. Okay. You don try the number I don try the number tire. Sometimes the number dey go, she no dey pick. And now, as you come, how you take locate me? How did you know I dey solve problem? Because I dey follow you up for all this your online thing wey you dey, somebody na even one of my friend like that na introduce me say, hey, get one lady like that wey dey do all this online things dem. I say make I, na make dem even use the number call you. No be my number dem use, na im number dem use call you. Okay. So Papa Janet, wetin go dey there be say you go give me that your daughter number. You understand? I hope if I call her, she go pick. Make we just say, make e just work like that. Make we thank Baba God. Say make she try pick. Okay, but I hope nobody die. No, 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 no. Person no die. Person no die. I hope nothing go wrong. No, nothing. Okay, no wahala. Nothing dey wrong. Okay, so guys, you have hear from Papa Janet. So he want us to call her daughter, to hear from her daughter, to find out some certain things from her daughter. Guys, you know how we used to do it, so let's just go. Just, you know wetin go happen be say, just give me like 4 minutes, eh? Let me just get my people, eh? Put some call across. You understand? No worry, I will call you back. Thank you. So guys, thank God we manage get the daughter contact and we called her. Thank God she pick. I just trick her that I want to see her because, you know, you told me she is very brilliant. So I just trick her that I'm one of a student, fellow student. So I need to do assignments. I want her to come and do assignment for me. You understand? So she told me she's coming because she's a young girl now and she need the money. You understand? Okay. Yes. So, but I want to ask you something, Papa Janet. You dey sure of everything wey you dey tell me like this? I dey tell you now. I dey tell you. I don call her tire. You don call am tire. You know say e sound strange when you tell me say your daughter. Me, I come dey think whether the girl e don get belle for somebody or e run away based on say e follow man. But as you come tell me say na school, well, I come dey say okay. But anyway, I don call am. She dey road dey come like this. So viewer, please just stay tuned. She go soon come. But let's just hope everything turns out. You say you just wan see am. Okay, no wahala. She go soon come. Be like say she, na your daughter be this. Na she be this. Na your daughter be this. Baby. Janet. Yes, ma'am. Good afternoon. Good afternoon. Ah, you just walk in. You no even greet me. You no greet your father sef. Okay, make I ask you. Is he not your father? He's my father. He's your father. Why did you greet him? Why you no greet your father? You dey see am? Abeg. You dey see am? The talk too much. I no wan talk. But I call you. Na me call you. You never even, you call me. Why you call me? You just do like if. No vex. As I come see my papa now, I come vex for am. So I come dey say na because of my papa na im make he come tell me say he wan do assignment. Na that kind vex na come dey my mind. No vex. Abeg no vex, Janet, abi? You no fit even greet me. Janet, abeg no vex. I wan make you speak loud small so that my audience sef go hear you. Okay. Yeah, so your father here, he contacted me, like, he call me on phone that he have a challenge. He just come to the city. He's a traditional man. You understand, though? Yeah. So he don find way, dey call you, you no dey pick. He don do all sorts of things just to get close to you, like call you to know where you dey, you no dey pick. Even as he come to the city, I wish he no contact me. He no know where you dey. He no know how to find you. So abeg, I no wan make e be say na me talk everything wey your father tell me, you understand? Okay. Abeg, help me tell your daughter the reason why you dey find am, you dey call am. Papa, talk. My items wey I buy keep for house, where you keep am? Which items wey you buy keep for house? Oh God. You see this my daughter? Which items wey you buy keep for house? My items wey I buy keep, how you even take know say those kind things dey for store room? Oh, because of those things na make you dey find. Oh, see, this my papa wey dey here. This my papa wey dey here. He no tell you all the things. So this my papa dey. Thank God say papa wey even buy this cloth for you sef, because you dey find me, you come dress fine, come meet me. Oh, papa. Abeg, abeg, Mimi, I no collect your thing. If na your thing, I no take am. Wait, wait. I never understand something. Papa Agnes, that time when you call me, when you dey explain to me, you no tell me say your daughter carry some things. You just tell me say you dey call your daughter, your daughter no dey pick call. You don try call am tire. So now, the thing come dey strange to me. Like, you come dey ask am where those things wey e carry. So I wan ask you, wetin be the thing wey you carry from your father? Oh, the things wey I carry from my father na rice, bag of rice. I no thief am. No talk say I thief am, I no thief am. This my papa wey you see for here like this, he no dey take, he no dey try, he no dey try. Na im make my mama even leave am comot. He no dey try. I don gain admission, I don enter school. E don reach to pay for clearance, to do all those things dem. He no gree assist, he no gree do anything. Na mama dey try, me sef I dey struggle, dey try. Oya, papa do this one sef, problem. Papa do this one, I no get. Papa do this one, I no get. E don reach time to do rubbish, na him go go buy rubbish, go give them. See, papa, I collect am o. I never chop. I get many things to pay. Get books wey I wan buy for school. School fee dey, house rent dey, this, that and that dey. Papa, me, I don sell. In fact, papa, no need to ask about your thing. Just dey go back. Wait, you dey hear am? Wait, I wan ask you something. No vex. No dey vex. You dey hear this pikin? Wait, wait. I never hear the story well. You mean your father na traditional man? Yes. Based on the traditional man wey he be, he buy items. Yes, to go give gods. He buy rice, one bag of rice, buy yams plenty, buy goat, three goat o. Come still buy oil, onion, all those things dem. Wetin he wan use am? He say na sacrifice wey dem dey do every time. Say every time for the community, sacrifice, sacrifice. So na wetin he dey do every time. For us now, When I bin dey school, I don vex. Landlord don come, in fact, landlord don pursue me for house. I no know where to stay. My friends dem sef don try for me. I don squat tire. I don lament. Everybody for community don hear me finish. Then one of our neighbor na come tell me say, "See o, Janet, your papa dey buy this, your papa dey buy that, and you dey talk say you no get anything. Every time you dey call me for phone, dey ask me for money, and this woman dey try for me sef." Now I come say my papa buy all these things, say he wan, I come say wait, say na the normal thing wey he dey do, say he wan use am go give the gods. Now I say which kind gods? Now I vex, come village. As I come village, I see those things. I no even, I just come like say, "Papa, how far? I come o, I come o." Normally, he dey like, eh. I just come dey dey. One day, I just tell am say, "Papa, I dey go." He no even see me when I dey go. I just go the altar, pack everything, put am for motor, take comot. Na so I take come school. Since then, I no wan gree pick him call because I know say na that kind thing, na that question he wan come ask me. This my papa never pay my school fee. As him dey see so, I dey 200 level now. School fee, he no dey pay. He no dey even dey care about my school. He no dey care about my, na only food person go chop. Na only food person go chop. You no know say some things dey for school for person to pay. Which kind father go dey like that? See items wey I buy wey I wan use am go do sacrifice for the gods wey dey protect me. Which gods? Which gods wey dey protect my family? Which gods wey dey protect you? Gods. Only for me to go find people wey go follow me carry the item go inside bush go do sacrifice. To come back, she don come carry the this thing comot. Wait, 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 Mona, wait first. I no understand. Janet, Ma? Wait o. So you dey try tell me say you dey year two now? You must provide those items. 200 level. And your papa, he no dey give you from that. Okay, so how you take dey, wait, wait, make I ask. How you take dey pay from year one to this year two? Na my mama dey assist. Sometimes me, I dey go struggle, dey get. Sometimes I dey do assign, yes, I go do assignment for people. I go plot graph for people. I go go cook for people. I go wash their house for them. Na so I dey get my small small things. Sometimes from the food wey I cook, na there I go come take. Normally, if I cook, dem go give me. Na that one I go take eat. Sometimes the ingredient dem, if dem give me the money, the change wey remain, na him I dey take dey survive. This my papa no dey gree dey understand. I wan ask you another thing. You say, wait, oga, calm down. You dey tell me say you get you bag of rice. Yes. Goat, three goat. Three goats. Yams. Yes. Plantain. Yes. All this kind of mineral, wine, all those things. Yes, and you dey say you no get money. Papa, where you go get the money buy am? Wait first. Papa Janet, you never tell me all this one before. Wait, I wan ask you. As a young man like this, wait, wait, wait. As a young man like this wey you be, you give birth to this kind fine daughter, and God help, this girl don enter school. Instead of you to train am well, you refuse. Why? Okay, tell me the reason. You dey tell am say you no get money, you no get money, you no get money. So how you take get money wey you take buy bag of rice? Madam, na those items dey important for here. Those items wey she carry. Wait, wait. Na e dey important. Wait, I wan ask, which kind life be this? So, Papa, me, I no dey important, abi? Wait, are you sure you are the one that give birth to this? I wan do the sacrifice. Next tomorrow, now we suppose the sacrifice go commence. Now we suppose do am. And if I no do am, problem go dey for the family. Make e dey. Make the problem dey. E go provide those items. E go bring am come back. Anybody wey sell am give go bring am come back. Wait first, I wan ask you something, Papa Janet. So you mean those things na im dey protect your life? Eh, now we dey do am from my papa, e come reach from my grandfather, come reach me, my father, come reach me. We dey do am because e dey protect us. Na im make you no go take care of me. Na im make we dey sacrifice am every. Wait, wait, wait. I wan ask you something. According to you and your daughter, you say you never pay school fees since she enter school, and you dey always lament say you no get money. So I wan ask you, how you take get money? I believe she never even ask me how I take get money go buy those items. Okay. Na loan wey person borrow me, na I take to sacrifice so that the gods go dey look after us. Okay, wait. Take loan for my head. Okay, wait. Papa, wait, I wan ask you something. You say na loan. Papa, you no try, abeg. So you fit take loan for gods, mere gods, things man-made. Na im dey protect us since now. Nothing dey protect me. You dey sick? Is there any day you don call me say you dey sick? Na God dey protect you, no be those your yeye gods dem wey dey there. I never sure finish, you dey carry something say me I no dey, say na your gods important. If you can borrow money to buy all those things for gods. Wait, I dey talk, just listen to me because I don dey vex for this matter. How can you leave this kind fresh young girl to suffer at this her age? You leave this girl to come dey suffer at this her, if Peradventure say this girl come make am tomorrow, e no look you, you go come dey say the girl wicked, e no wan look you. Tell am. When you are supposed to take care of, okay, how many children? Na only two, me and my younger sister. Just only two children wey you get. Because of your attitude, your wife left you, and you cannot even take care of these children. This one wey dey school, you know, you dey tell me say na the gods dem na im dey more important. Na the gods dey protect us now. Gods dey protect us. E don dey protect us since from my grandfather come reach my father. How you take dey sure say na im dey protect you? Because I bin don go ask the god say, okay, dey protect us throughout this year. If this year end, I go come give you items. Na me go promise the god. Now I don go promise am. Yeah, and if I no present those items, problem go dey. Make e dey now, Papa. Problem go. If anything happen, na head o, no be me o. Wait. You must return those items. Nothing dey happen to me. Na you need something dey happen to. Wait. I want to say something. I want to say something. Janet, I wan say something. Okay. See, I must say this. You do the right thing. Do you know what? Oga, listen to me. You do the right thing. Do you know the reason why I say you do the right thing? Do you want this your daughter? Na me call you come o. Wait. Do you want this your daughter at this age to go and steal, to go and follow small small people because you want peanut? And when you have it, if you can borrow to serve your gods, why can't you borrow for your daughter sef? Because this one is your walking stick tomorrow. What is your problem? This is a problem wey Nigeria face, parents face. You forgot where you will enjoy tomorrow because of She say she be my walking stick. Something that does not matter. Now she carry my items without even telling me. Make I tell you the truth. Na walking stick be this? Make I tell you the truth. Those gods wey you wan buy those things for, eh? They are nothing. That gods. Okay, you tell me say if anything happen, na your head e go dey. Papa, na only you go carry am. Shebi you tell me say na since day before yesterday you suppose do the sacrifice. Eh, now. So have you died till today? To tell you say they are fake. I don dey dream bad bad dream, bad bad dream, bad bad dream, bad bad dream. Oga, go carry your cross. You dey hear me o? If you cannot repent now, eh? Go carry your cross. See, you do the right thing. In short, eh? The whole world sef go hear this thing. Oga, thank God. See, my camera is here. How can a young man like you be sacrificing yourself, your family for gods that cannot save, that cannot help you, and you neglect this young girl? Okay, even though say she wan pay her school fees, na the three goats she go kukuma carry all of them. Abeg, waka, make we dey go this one. I don sell am. I don sell.